Olfo gorí thaim asé dé, bicí thaim nái. Thaim yiánor mazé yó añára zodi buzíyoré nuaiyí dóile, har mikká sáat diya forer yían nodi dóile, har mikká tuwajju diya forer yían nogorí dóile, añára sáf gorí dóngco ói zaiyum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja óilde cúkkurbar, 30 tarík Ogostor 2024. Yián ekkán message social mediar mazé beggúne fúnir, dekír, koumor hálotor uore kissú hotábattá hoitó mone hoór. Beggúne ekká fúniba buli acá gorír. Foila cúrur mazé alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allar cúkuriya gorí. Allaye añáráre boóut dilla niyamot ókkol diyé, niyamotor kodor nogorí dé tolla añára duk fair. Allaye añára Ruáingga koum zere zere asé, erere Allah subhanahu wa taalaye hefazot gorouk. Ziíne nobuzór ítarare buzíbolla toufik douk. Añára Ruáingga koumottú ehón gorá forer ki, gorír ki, ezzonor fisé ezzon foitte foitte aijja añáráttu nizor dec foijjonto hára feraiyé. Hokkán zaga baki accíl, iín foijjonto añárár hátottú giyói. Kissú Ruáingga túra gorí Arkanor zominor mazé baki accíl dé, héntu foijjonto boóut Ruáingga ókkol aizagói hoijjé. Ar túra gorí Ruáingga baki Arkanor zominor mazé asé. Añára Ruáingga koum ói baade aij foijjonto añára golot hamor mazé táki giyói. Sóigan goríbolla honíkiye toiyar nái. Sóigan goittó saádde hítararé yó goittó nodi. Soó mor báiyain, yar age de duk faiyí de inde honó hoó noforer, beggúnottú zana asé. 9 Októbor lóti aiyó. 9 Októboror mazé añára Ruáingga koum gúmottú tham faiyé. Añára Ruáingga koum etodin foijjonto gúmot accíl. 9 Októboror mazé mariyóre gúmottú Ruáingga koum seton óiye. Ruáingga koumottú keéngoillé hók faibó dé, keéngorí mukabela gorá foribó dé, yián Ruáingga koume assoriyot manúic beggúne zani faijjé. Zani baade Ruáingga koum becá-becí tuwajju diyé, tuwajju di baade becá-becí ham ókkol goríbolla toiyari ókkol goijjé. Ziín hodún Ruáingga koume uáno tar faiyé dé honnán, yar age zedún Ruáingga koumor fathi ola ókkol accíl, lidar ókkol accíl, iíne Ruáingga koumolla goríbo dé ki ar gorí faribó dé ki, yiáno zani faijjé. Ar fathi ola ókkole ham ki goijjé dé yar age, ar ki goríbo dé, yiáno 9 Októbor baade Ruáingga koume somojor mazé, demakor mazé aigiyé. Aái baade zibá uggwá hókor jamaat ARSA lekin tará ham goijjé, yiánor mazé becá-becí manúic ókkol involve óiye, becá-becí manúic ókkolé sát diyé, zubane fare, roto fare, male fare. Yián zeto to mozbut ór, yiánor mazé yar age añárar koumor bútore fathi ola ókkol edde koumor lidar ókkol edde ítarattú yiánor mazé gom no lage. Hér bútore kissú Bormar ejen ar kissú Mogor ejen. Yiánoré hon boitta hótom goríbo, hon torika loiyóre hótom goríbo, yiánor fisari fori roiyé. Yiánoré keéngorí hótom goríbo dé. No faitté, no faitté, mor báiyain ókkol, Allah bicí duró no, Allaye gúraiyóre ódode tarár fir uore féla diyan, onora yiántu 2 din age ekkán news uiththé, Fortify Rights ottú ekkán news publish goijjé. Publish goijjé de yíanor mazé onora fúinno, boóut báiyaine torjuma gorí de hísafe boóut nobuzí de ítara yó buzí faijjó. Yar age ARSA hoóde íbaré terrorist banaibálla buli añárar koumor zedún fati ola ókkol asé, hás gorí ARSU, yar baade zedún koumor activist de leader kualar, iín beggúne miliyóre ARSAre hala fati banaibálla buliyóre 45 de, 45 hoóde íbar mazé bout dila mocuwara diyóre tarár torfóttu héndila statement neelaibálla beca beci kucíc ókkol goijjíl. Mogor yíanor mazé Allah razi nái, yían gorí nofaré. Aijja soó báiyain gúriyóre híyan ARSU hoóde híballa uldha 45 right hoóde hítarar torfóttu statement neelaiyóre boyan gorí diyé, ARSU hoóde íba terrorist buli hoi. Ruáingga koumoré Mondúr mazé yíantu hoddin age Mog bagir loiyóre miliyóre, bútoijja miliyóre, uottú Mog loiyóre no mile fán gorí, bútoijja Mog loiyóre hát goríyóre, Ruáingga koumoré rutfat goríyóre, Mogoré zagagán, Mondúgán gosái diyé, assé gorí kissú Bangladec, kissú lal diya, ki diya hoóde ére dagi. Tarár moksód ziyán asé, yían fura goijjé, Ruáingga koumoré beca beci zulum ókkol Mog loiyóre miliyóre goijjé de yían sabut óiye. Aijja 45 right hoóde ítarar torfóttu statementor mazé yían fura duniyar hañsé tuli dóijje, fura duniyar hañsé zanai diyé. Tará beggúne kucíc goijjíl de ARSAre hóraf banaibálla, mogor ógiyoi de tará. Hín hone goijjé, ódode gúri gariyóre Allaye goijjé de hín. Etolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, aijjó thaim asé. Olfo gorí thaim asé de, bicí thaim nái. Thaim yíanor mazé yó añára zodi buzíyóre nuaiyí de óile, har mikká sáat diya forer yían nodi de óile, har mikká tuwajju diya forer yían nogorí de óile, añára sáf gorí dóngco ói zaiyum ni. Ruáingga hoóde íba ar decór nam dóra noforibó. Beggúne eri di, eri di, Arkanoré eri di, eri di, zaga ba zagar mazé giyói. Bangladecót aá giyói. Mogor ziín hodún Ruáingga koumor zan dibálla toiyar ói táke ARSA, tará Arkanoré sibi dóriyóre farok edde nofarok, mor edde fure yían nosár, tará Arkanoré sibi dóri Arkanor zominor mazé thikiyóre táigiyói Ruáingga koumolla buli. Añára Ruáingga koume taráre ki gorír? Hítara yó ódode oinno manúic, oinno fati ola ókkol dé aiccé dé, hítarar dóil, hítara yó dé ai faittó. Hítara yó oinno oinno zagat zaigói faittó. Hítara yó oinno oinno zagar mazé sur gorí zaigói faittó. Mogor nozaiyóre tará Arkanor zominoré sibi dóri táigiyói. Táizonor ekkán wojá asé, ítara hoódde ki añára moille moriyum, cóhid óile óiyum, añára hók añára zetúddin nofai, zetúddin zinda así, etúddin Arkanor zominoré añára cúri nodiyum. En hoóiyoré tíyar óiye dé báiyain ínoré añáráttu modot gorá foredde hítararé nogorí. Añára hoódde tará loi ducmoni gorí dóile añáráttun aró golotor mazé ar tákibo no manúic. Étalla hoóidde báiyain, olfo gorí thaim asé. Ó Ruáingga zati ókkol, bicí thaim nái. Olfo gorí thaim asé de yíanor mazé añárar zibá jomaat asé, Arkanor zominor mazé thiki táikke, zen taráttu mal asé mal do, zen taráttu fuain cúain asé fuain do, zen taráttu rot asé rot do, zen taráttu zuban asé zuban do, zen taráttu holom asé holom do, zattú ziyán asé yían do, yían diyoré bol do. Yíanor mazé fura Ruáingga koumor faida óibo. Acá gorí onora eddúr óile buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.